Ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission Parole d'artiste sous la pluie, ici même à Bassin Labou. Pour délocaliser un petit peu, ben, on a décidé de faire cette émission un petit peu sous les kiosques, ici, sous ces kiosques de Bassin Labou, puisque de l'autre côté, sur scène, il y a encore des artistes qui passent. Et ce soir, cet après-midi, cette fin d'après-midi, parske ou koné, lé fin d'après-midi, la pli i tonm bonpé isi a Bassin Labou. On a l'impression qu'il commence à arrêter un petit peu là, juste quand nou komans, hein. Eh ben, c'est là où mi resoi ce groupe Étincelle, ce groupe qui met le feu un petit peu partout actuellement, parce qu'il suffit seulement d'une flamme. Et là, mi néna avec moi Sylvia. Oui, Sylvia. Sylvia, comment ça va ? Ça va, et vous ? Ça va bien, ça va bien. Et ou fé parti de ce groupe-là, Étincelle ? Oui. Hein ? Alors, nou di bien, pa Étincelle Palonaise, hein ? Non, Étincelle tout seul. Étincelle, mais Étincelle de Saint-Louis. Oui, voilà. Oui, parske Palonaise, ben, li vien dan l'Est, zot, hein. Ah, d'accord. É zot la, zot i fé parti d'in group. Oui. Hein. Et ce groupe-là, c'est un groupe de musique, c'est un groupe qui fait un petit peu tout type de musique. Oui. Dans laquelle ou lé chanteuse. Voilà. Voilà. Mais si ou lé la, c'est pas seulement pour ça. Oui. Si ou lé la, c'est parce que ou lé chanteuse, certes. Oui. Mais ou la fé in morso osi. Oui. Explik anou in ti kou. Ben, ma fé in morso, sé pou ma maman, qui est décédée. Donc, voilà, c'est un séga. Ben, ma fé sa pou èl. Ah ouais ? Voilà. Hein, é oui, oui, kozité sa dopi lontan konmsa ? Oui, il y avait longtemps, la chanson, il y a longtemps. Mais après, ben, on a décidé de faire le clip et tout. Ah ouais, ouais. Le clip est en diffusion chez nous, bien sûr, sur Kanal Austral, mais cette chanson-là, kan ou parl de out momon, kosa ou di ali dedan la, hein ? Ben, mi di maman ke mi èm aèl. Ben, voilà, mi di ke mi èm aèl, ke mi lèsra pa èl tonbé, tout sa. Ah. Malgré èl lé o sièl, hein, mé mi pans aèl toujour. Ah, voilà. D'accord, d'accord. Donk, la di konmsa, tan ke néna toujour in ti flam ki bril, eh ben, la pèrsone, mèm si li lé o sièl, li lé pa mor ankor. Ben, pou moin, li lé pa mor ankor. An tou ka, dan le kèr dé zanfan, voilà, dan le kèr de tout lé pèrsone ki èm ali, é ke la, li lé pa mor ankor. Voilà. Hein ? Oui. D'accord. Donk, in ti séga. Pourquoi avoir choisi in ti séga k'in reggae, k'in seggae ? Parske ou fé in ti pé tout tip de mizik, zot. Oui. Ouais. Ben, moin, sé plito séga, é ma sèr, sé plito reggae. Ouais, ouais. Nou va voir sa talèr dan in ot shanson, mé sa fé konbien de tan ke ou shant konmsa avèk se group-la ? Ben, an fin de kont, Étincelle la komansé dopi an 2006. 2006. É moin, ma ni apré, moin, parske, ouais, mi té in pé timid é tout. Ben, banna la di amoin vien shanté. Lavé ékri in shanson pou moin. Sété mon promié shanson. Mé apré, mi di, bon, ben, ma éséyé, mèm si mi lé timid, ma éséyé. Mé ziska mintnan, la, mintnan, le dézièm shanson la, sé moin ki la ékri. Ouais, sa sé momon. Voilà, sé momon. Mé le promié shanson, sété koi ? Toujour in séga mèm ? Sété in séga, sété La Jalousie. Ouais, ouais, La Jalousie. É sa, sé pa ou la ékri ? Sé pa moin la ékri. Sé pa ou la ékri. Voilà, sété Nathalie é Julien. Ouais, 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 dakor, ouais, ouais. É le group la ke nou va voir dan in ti linstan shanté la, sé in group ou lé la dopi 2006 oubien sinon sé in group ke lé vni dèrnièrman la ? Non, normalman, Étincelle, sé dopi an 2006. Mé moin, ma ariv apré, moin. Ou ariv apré, ouais. Voilà, sété, mé sèr la ariv avan, é amoin, sété apré. Dakor. Alor, hein, avèk in promièr shanson, in dézièm shanson, néna in troizièm shanson par la ? Ben la, pou linstan, non. Ouais. Mé apré, pli tar. I komans a ékrir in ti pé dé tèks, trouv in ti pé linspirasion, tout sa. Voilà. Toujour dan le séga mèm, hein ? Ben, pou linstan, mi lé dan le séga. Ah ouais, ouais. Nou va voir apré. Ou lé plito séga la ou séga in pé piké, in pé i bouz in ti pé, ou... Ben, in pé de tout. In ti pé de tout. In pé de tout. Ou pé fé lé dé. Ben oui. Ouais, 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 ouais. Oui. Mé kan ou shant dan le group Étincelle, la, ben, ou fé pa rienk in shanson ou dé shanson mèm pandan in soiré, ou shant osi d'ot shoz, non ? Ben, mi shant mé dé shanson. Ouais, ouais. Mé èske ou pé shanté osi d'ot shanson dan se group-la ? La shanson Mes sœurs et tout. Ouais. Ben, si, pé arivé. Ouais, ouais. Oui. Mé parske moin la vi aou talèr an répétision, ou lé in pé korist osi, sétadir ke kan banna i shant, ou lé dèrièr toujour. Voilà, parske néna lot sèr osi, sé korist osi. Ouais. Zot lé konbien sèr la ? Normalman, dedan, nou lé omoin sink. Sink sèr, hein ? Na Nadia, i shant osi. Ouais. Èl la pa pu vnir, èl i travay. Ouais, ouais. Ben, apré, na Lucia osi, korist osi, mé èl la pa pu vnir osi. Ouais, ouais. Mé donk, kan èl lé pa la, nou lèd alor. Ant nou, nou lèd, nou lèd. Ah, dakor. In group ousa zot i fé in ti pé de soiré, tousa, oubien sinon in group solman pou bann zot mizik azot, sa ? Si, défoi nou fé in pé dan lé festin, tousa. Ah ouais. Oui. É la, kan zot lé dan festin, i fo zot shant ot shoz ke bann morso osi, hein. Oui, i shant bann morso, mé i fo shant ot shoz osi. Oui, i pé arivé osi. É défoi, ou pran le mikro, ou shant in ti pé de séga d'ot moun osi. Ben, pou linstan, non. Ouais. Pou linstan, non. Kèl pèrsone isi, kèl shantèz, oubien shantèr osi, kisa i koné, oui, shant séga, i inspir aou konmsa ? Ok, na bokou, na bokou. Na bokou. I fo fé in shoi difisil. Kan ou té jenn, ou té ékout koi kom séga isi, La Rényon ? Oté, in Gaby Laï-Kune, si, sa osi, mi té ékout, in. Jean-Pierre Boyer osi, kisa i koné ? Si, si, si. Koukou Jean-Pierre, Jean-Pierre i gard anou, li koné, li gard anou, la. Jean-Pierre. Si, si, mi té ékout banna osi. Ouais, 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 in. Parske Jean-Pierre la shant in morso, la di konmsa, i fo pa amenn dé flèr avan k'in fine mor. Oui, voilà. I fo amenn avan. Lé vré, lé vré, voilà, voilà, voilà. Ba oui. É Jean-Pierre osi, in gran shantèr de séga, de love é tousa. Alor, fé pa pans amoin in afèr, oui, sé de love, de slow, tousa, ou pankor pansé a shanté sa, non ? La, pou linstan, non. Pou linstan, non. Mé pourtan, mi yèm, in. In, in. Mé ma pankor. Pankor. Pankor, oui. In, in, dakor. Nou va alé voir aou tout de suite sur scène avèk le group, in, ke nou va prézanté talèr, in. Ok. Le group i apèl Étincelle, in. Étincelle. Étincelle, in. Oui. Ki la shoizi le non de se group-la ? Bin, nou tout. Nou tout. La ni konmsa, la di Étincelle, bin, la parti konmsa. Ah, voilà. Dakor, alor, lé bon. An tou ka, sak nou koné, sé ke le group Étincelle, li fé la kuizine, parske la fé la kuizine avèk nou tout la zourné isi. Oui, oui, lé vré. In, Bassin Labou, in. Oui, oui, oui. Sivé kanar, rougay sosis, oui, lavé de koi manzé, in. Ah, lavé, tout lé bon. Lé bon, alor. Oui. Nou sa lès aou retourn sur scène, fé sèt shanson-la pou ansuit repartir sur Saint-Louis. Oui. Ou koné, la rout lé in ti pé long. Oui, sé sa. Mé an tou ka, mèrsi bokou d'èt venu isi avèk nou. Bin, mèrsi. Bin, mèrsi aou, Jean-Claude. Lé bon, mèrsi bien. Nou va retrouv nout proshèn foi, alor, in. Bin, ok, mèrsi. Kan nora in not shanson va sorti, pétèt. Ok, ba oui, bin, sé sa. Lé bon ? Mèrsi. Ok, alor, mèrsi bien. Bin, mèrsi. Nou sava tout de suite sur scène é nou retrouv aou tout de suite avèk sa shanson ki apèl Momon. Momon. Alé, à tout de suite. Momon, ou lé tout pou moin. Sé pou sa zordi mi shant pou ou. Momon, ou lé tout pou moin. Sé pou sa zordi mi shant pou ou. Alon. Momon, toultan ma la pou répèt aou ke mi yèm aou, momon. Lé vré, tout sak mi di sé la vérité. Ou lé dan mon pansé, momon. Toultan ma la pou répèt aou ke mi yèm aou, momon. Lé vré, tout sak mi di sé la vérité. Ou lé dan mon pansé. Oui, mi pri Bondié, mi pri Bondié, touzour vèy dési toi. Mèm si zordi ou la fini vié, ou la fini vié, momon, mi lèsra pa ou tonbé. Non, zamé. Oui, mi pri Bondié, mi pri Bondié, touzour vèy dési toi. Mèm si zordi ou la fini vié, ou la fini vié, momon, mi lèsra pa ou tonbé. Non, zamé. Momon, sé in ti fanm lavé kouraz pou soign son zanfan. Lé vré, nout fami lété nonbré, mé nou té pa maléré. Momon, sé in ti fanm lavé kouraz pou soign son zanfan. Lé vré, nout fami lété nonbré, mé nou té pa maléré. Oui, mi pri Bondié, mi pri Bondié, touzour vèy dési toi. Mèm si zordi ou la touzour vèy dési toué. Oh, mi yèm aou, momon. Mèm si zordi ou la fini vié. Momon, mi lès pa ou tonbé. Oui, mi pri Bondié. Mi pri Bondié. Tou lé zour, vèy dési toué. Si zordi ou la fini vié. Ou la fini vié. Momon, mi lès pa ou tonbé. Non, zamé. Oui, mi pri Bondié. Mi pri Bondié. Tou lé zour, vèy dési toué. Mèm si zordi ou la fini vié. Ou la fini vié. Momon, mi lès pa ou tonbé. Non, zamé. On est de retour ici même à Bassin Labou sur une pluie battante. Parce que ici, zot i koné, la pli i tonm toultan. Eh ben, nou néna touzour avèk nou le groupe Étincelle, mé nou néna Nathalie maintenant avec nous. Comment ça va, Nathalie ? Ça va bien. Vous allez bien ? Oui, et vous ? Hein, ça va, ça va, ça va. Ah, ou donk, ou shant osi. Konbien sèr konmsa zot néna dan se group la ? Bah, nou, nou lé troi sèr normalman. Troi sèr dan le group Étincelle. Oui, na Nadia, oui. Nadia, Sylvia é moin, Nathalie. Dakor, alor. Ok, é ou shant la ? Moin la vi k'ou shant pa forséman du séga, konm talèr Sylvia té la, mé du reggae. Séga é reggae. Séga, séga, reggae. Non, séga é reggae. Séga é reggae, hein. Oui. Talèr ou fé anou in morso la, hein. I apèl koman sèt morso la ? I apèl L'absence papa. L'absence papa. Mé normalman, mi shant avèk Natty Dread. Ouais. Bah, sa mèm, le clip, Oui, oui, le clip qui est chez nous là actuellement, là, on va, hein. É ou sèr i shant momon, ah, ou shant papa, néna in ot i shant, in ot frèr ou in ot sèr. I rès dan la fami. Oui. Kisa la ékri sèt shanson la ? Ben, L'absence papa, sé moin. Sé ou ? An fin de kont, la plipar de shanson, sé, anfin, sak i shant la ékri, an fin de kont. Ah, dakor, dakor. Voilà. Dan le group, sak i shant, li ékri son afèr li mèm. Oui, oui. Ah, ouais, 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 ouais. É dopi konbien de tan ou la shant se morso la, ou la ékri se morso la, pardon ? Ben, L'absence papa, i romont kan mèm dopi, Na lontan, se morso la ? Oui, oui, parske avan, té in pé difisil a shanté. Ah, ouais. Par rapor, Bien sûr. Hein, hein. Voilà, la séparasion, tousa. Ouais, ouais. Parske papa lété pi la. Ouais, ouais. Mé apré, mi vé dir aou, bon, mi di, bon, fo lans in kou mintnan parske... Bien sûr. Et puis, il faut un petit peu que, même un petit peu plus tard, quand la tension baisse un petit peu, ouais, ouais, et ben là, tout le monde i retrouv azot un petit peu dans la mémoire de zot papa quand même. Oui, oui. Hein ? Sé sa, hein ? É de zot momon osi, parske sé osi in shant momon, hein ? Oui, sé sa, oui. Voilà, voilà, hein. É dan se group la, sa fé konbien de tan ou lé dedan, ou ? Bah, moin, dopi la komansé, mi té andan, hein. 2006, alor ? 2006, 2007, hein. Ouais, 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 parske néna in bout de tan, le group Étincelle, hein, ke lé la, hein. Oui, oui, oui. É défoi, de tanzantan, ou sa fé in ti pé de prestasion osi, ou sa shant in ti pé. Oui, oui, de prestasion, oui, in ti pé partou, oui. Mé ou shant du séga, la, du reggae, la, ke nou va voir dan in ti instan, la, mé ou shant osi ot shoz ? Shant du séga osi, oubien ? Séga osi, oui. Séga osi. Hein, ou na dot shanson konmsa ? Oui, oui, si, oui. Hein, ouais. Bah, néna Femme battue osi, oui, avèk Tourne Suit, la fé osi. Ouais, ouais. Lavé tourné in pé osi dési. Sur Kanal Austral, ouais. Kanal Austral avan. Ouais, ouais. Hein, hein. Bah. Konbien morso néna aktièlman ? Dé morso, troi, kat ? In ti pé plis. In ti pé plis. Ah, in ti konmsa, kan i yèm, i kont pa. Hein, sé sa, sé pou sa k'ou èm in ti pé, donk sé pou sa ke ou ariv pi a konté. Non. Mé tout bann morso la, ou zoué avèk le group Étincelle ? Oui, tout, ouais, ouais, avèk le group Étincelle. Mé par kont, mi néna in frèr osi. Ben, mi lé dan son group osi, i apèl Pulsion, par kont. Ouais, Pulsion. É sé, ouais, ouais. Ah ouais, donk sé li i fé son shanson par li. Ouais, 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 dakor. In ot group alor. Oui, sé in ot. Avèk dot mizisien osi alor. Oui, oui. Hein, hein, dakor. Nou va alé voir tout de suite sur scène la, tout de suite avèk sèt shanson la, ki apèl koman ankor ? L'absence papa. L'absence papa, hein. Voilà, hein, sèt shanson la k'ou la ékri, hein, é k'ou va fé anou. Poukoi avoir shoizi shant ali an reggae konmsa ? Ben, sé pli fasil pou ou ? Pou lémosion, pou moin, oui, in ti pé plis, Ah, ouais, ouais. Le reggae, i mèt plis d'émosion. Oui, oui, pou moin, in ti pé plis. Le séga, in ti pé plis festif, oubien ? Ah oui, sé in ti pé plis festif pou moin. Ouais, le séga, sé pou dansé, le reggae, sé pou kadansé plito in ti pé dési, mé an ékoutan lé parol. Oui, oui, sé plis lé parol. Voilà, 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 voilà. Hein, ben, an tou ka, in ti big up a dé jan ki koné aou, in ti koukou a dé jan ki koné aou, la fami. Ben, moin, mi voudré pas in big up a la fami Kepler, parske la bien soutien amoin osi. La fami koman ? Kepler. Kepler, voilà. Oui, la fami Kepler soutien amoin. Ben, Jean-Michel osi. Jean-Michel, normalman, sé in klavis, mé li la pa gingn non pli. Ouais, ouais. É in gitaris osi, Julien. Ouais, ouais. É bon, big up à Christelle. Christelle ki lé dèrièr la kaméra, lot koté, laba. Ah, osi, koi, ben. Mèrsi, mèrsi bokou. Parske san zot, nou lé rien osi, hein, fo dir lé shoz konm i lé, hein. Ah, koman sa, pa ditou, pa ditou. Ben, ékout, la, sak nou va fé, nou lès aou alé retourn sur sèn laba, é nou va dir anou orevoir, épi apré, mintnan ke zot i koné shomin ousa i lé mintnan, hein. Ouais. Hein, épi nou va revnir la proshèn foi. Épi kan zot i revien la proshèn foi, zot i revien fé konm zot la fé zordi, i vien in ti pé bonèr. É omoin konmsa, ébin, i fé in ti kari pou nou. Hein, zordi, la fé in sivé kanar. In sivé kanar, oui. Épi, la fé in ti rougay sosis avèk gro piman dedan. Oui. Pa konpliké, mé omoin, sé nout fason ankor de kuiziné. Fason di sid, hein, mé oui. Parske zot lé dan Saint-Louis. Saint-Louis, oui. Saint-Louis, hein, dakor. Mèrsi bokou, Nathalie. Mèrsi aou, big up azot. Big up osi aou osi. Épi apré, nou retrouv aou sur sèn tout de suit. Sé bon ? Ouais, dakor. Hein ? É nou, nou retrouv la semèn proshèn dan in ot émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, konm dabitid, hein. Alé, à la semaine prochaine. Kan mi repans le tan d'avan, nou tout té rasanblé, navé poin préférans zanfan. Nou tout té bien émé, mé la zordi ou la fine alé. Ou laba, koté Bondié, anou isi lé divizé. Nou lé konm in flèr fané. Kan mi repans le tan d'avan, nou tout té rasanblé, navé poin préférans zanfan. Nou tout té bien émé, mé la zordi ou la fine alé. Ou laba, koté Bondié, anou isi lé divizé. Nou lé konm in flèr fané. Papa, zordi ou la fine alé. Laba, koté Bondié, anou isi lé divizé. Lé maléré, mé i fo di. Papa, zordi ou la fine alé. Laba, koté Bondié, la maladi la anport atoué. Isi moin la pou pléré. Ouais. Hey. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa. Ouh, ouais. Hey. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa. Amoin ton dernié zanfan, mon kèr lé shagriné kan mi repans le tan d'avan. Moin néna lanvi kriyé, tousa rienk pou in morso la tèr. Ke nout fami lé an kolèr, é tousa i fé mal mon kèr, é ke mon larm la pou koulé. Amoin ton dernié zanfan, mon kèr lé shagriné kan mi repans le tan d'avan. Moin néna lanvi kriyé, tousa rienk pou in morso la tèr. Ke nout fami lé an kolèr, é tousa i fé mal mon kèr, é ke mon larm la pou koulé. Papa, zordi ou la fine alé. Laba, koté Bondié, anou isi lé divizé. Lé maléré, mé i fo dir. Papa, zordi ou la fine alé. Laba, koté Bondié, la maladi la anport atoué. Isi moin la pou pléré. Ouh, ouh, ouh. Oh, eh. Hey. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa. Ouh, ouh, ouh. Oh, eh. Hey. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa. Ouh, oh, eh, eh. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa. Ouh, oh, eh, eh. Ou labsans i fé mal, i fé mal, papa.